Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah amma ba'da. Yang kami muliakan jamaah pengajian online di channel Ahmad Jepara Mengaji. Kali ini kita akan melanjutkan pengajian masih di kitab Al-Arba'in An-Nawawi. Hadis yang selanjutnya yakni Al-Hadis At-Tasi' Asyar, yakni hadis yang ke-19. Bismillahirrahmanirrahim. An Abil Abbas, angking Abil Abbas Abdullah bin Abbas, yaitu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Qala dawuh sinten Abdullah, kuntu ana sapa ingsun khalfan nabi iku ana ing burine Kanjeng Nabi, yauman ing dalem siji dina. Faqala mongko keri-keri dawuh sinten Kanjeng Nabi, ya gulam, hi tole, inni uallimuka, setuhune ingsun uallimu iku pengen mulang sapa ingsun ka ing sira kalimatin ing pira-pira kalimat. Jadi pada suatu ketika Abdullah bin Abbas berada di belakang Nabi. Lalu Nabi berkata, "Wahai anak muda, saya ingin mengajarkan kepadamu beberapa kalimat." Kalimat itu berbunyi, "Ihfadillah yahfadka." Ihfad ngreksa sira Allah ing Allah, yahfad mongko ngreksa sapa Allah ka ing sira. Yang pertama bunyinya ini, ihfadillah yahfadka. Jadi jagalah Allah, maka Allah akan menjagamu. Menjaga, kenapa Allah sebagai Tuhan justru Nabi menyuruh kita menjaganya? Menjaga di sini berarti bukan makna sebenarnya, tapi menjaga di sini adalah menjaga ibadah, menjaga keimanan, menjaga keislaman. Jadi menjaga karena kita yang butuh sebagai hamba, misal menjaga untuk tetap menjalankan syariat-syariatnya seperti sholat, zakat, puasa, seperti itu. Jadi kita tetap menjaga, tetap sholat, tetap zakat, tetap puasa dengan istiqomah. Itu berarti kita menjaga Allah. Itu bagian dari arti ihfadillah yahfadka. Ketika kita sudah bisa menjaga itu semua, maka yakinlah Allah akan menjaga kita dari apapun, dari mara bahaya, dari bencana, dari kejelekan-kejelekan, dari aib dan sebagainya. Ihfad ngreksa sira Allah ing Allah, tajid mongko nemu sapa sirahu ing Allah, tujahaka persasat ana ing ngarep sira. Jadi ketika kita bisa menjaga ibadah kita di hadapan Allah, ketika kita bisa menjaga komunikasi dan interaksi terhadap Allah, maka Allah seakan-akan berada di depan kita, seakan-akan berada di hadapan kita. Ketika kita sudah merasa Allah itu berada di hadapan kita, sama sekali kita tidak akan berani berbuat dosa atau perbuatan-perbuatan yang melenceng dari syariatnya Allah. Idza sa'alta tatkalane nyuwun sapa sira. Nah, ini yang kedua. Kalimat yang kedua adalah
Idza sa'alta fas'alillaha wa idza sta'anta fasta'in billah. Wa idza sa'alta tatkala nyuwun sira fas'al mongko nyuwun sira Allah ing Allah. Wa idza sta'anta lan tatkala nyuwun tulung sapa sira fasta'in mongko nyuwun tulung sira billahi ing Allah. Jadi ketika kita minta sesuatu, maka mintalah kepada Allah. Ketika kita butuh pertolongan, maka mintalah pertolongan kepada Allah. Jadi semua hal kita sandarkan kepada Allah. Wa'lam lan yakino sira annal ummata istuhune manungsa kabeh lawijtama'at iku lamun kumpul sapa umat ala ayang fa'uka ing atase yen to weweh manfaat sapa umat ka ing sira bisyai'in kelawan suci-wici lam yang fa'uka mongko ora bisa aweh manfaat sapa umat ka ing sira illa bisyai'in kejaba kelawan suci-wici qad kataba kang mesti hu ing syai' Allahu sapa Allah laka maring sira. Wa inijtama'at lan lamun kumpul sapa umat ala ayadurru ing atase yen to padha melarati sapa umat ka ing sira bisain lawan suwi-wiji lam yadurru mongko ora bisa melarati sapa umat ka ing sira illa bisyai'in kejaba kelawan suci-wiji kode kataba kang teman-teman wis mesti wis nyatet hu ing syai' Allah sapa Allah alaika ing atase sira rufiat wis dijunjung al aqlam apa pira-pira kolam wajabat lan wis garing asuhuf apa pira-pira lembaran rawa wis nyeritakake hu ing hadis at-Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi wa qala lan dawuh sapa Imam Tirmidzi hadis niku hadis hasanun kang hasan. Jadi tidak ada suatu kaum yang bisa mencacat kita, yang bisa memperlakukan kita, yang tidak bisa memperlakukan kita dengan baik karena semuanya itu sudah ditetapkan oleh Allah. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem riwayat liyane Wiri Tirmidzi liyane Imam Tirmidzi ifat. Nah, pada redaksi yang lain bunyinya ifat Allah tajidhu amamaka. Sebenarnya hampir sama saja ya. Ifat ngreksa sira Allah ing Allah. Tajid mongko nemu sirahu ing Allah amamaka ing persasat ana ing ngarep sira. Jagalah Allah, maka kamu nanti akan merasa bahwa Allah itu berada di hadapanmu. Ta'arraf kenalana sira ilallahi maring Allah birrakha yang dalam waktu kemurahan. Ya'rif mongko pirsa sapa Allah ka ing sira fi syiddati ing dalam waktu banget. Jadi kenalilah Allah ketika waktu kamu dipermudah, hidup kamu mudah dan merasa tanpa ada halangan, maka nanti ketika kamu susah atau kamu hidup sengsara, Allah akan mengenalmu. Wa'lam jangan sampai ketika kita hidup mudah kaya raya, kita lupa kepada Allah. Kemudian ketika kita hidup sengsara, kita memanggil-manggilnya. Wa'lam lam warwa sira anna mastuhune barang akhto kang luput apa maka ing sira lam yakun iku ora ana apa mah liyuswiba iku bisa ngenani apa maka ing sira wa malan setuhune barang aswa bakang ngenani
apa maka ing sira lam yakun iku ora ana apa ma liyukhti aga iku bisa luput apa maka ing sira wa alam lan yakino sira annan nasra ing setuhune pinolong ma'as sabri iku ing ngatasé sabar wa annal faraja lan tetkalane kebuka ma'al karbi ing dalem sertane apa ini ya sumengko sumpek ma'al karbi ingku sertane sumpek wa anna ma'al usri lan setuhune iku ing dalem sertane angel yusron tinemu ke gampang. Jadi kalau dalam redaksi yang lain disebutkan bahwa semua hal yang mengenai diri kita itu sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sudah takdir. Wa ma'asyabaka lam yakun yukhtaka wa'lam. Tidak ada satu orang pun yang bisa melukai kita, yang bisa mencacat kita ketika Allah tidak berkehendak. Jadi semuanya itu sudah kehendak Allah. Maka kemudian ketika kita mengalami kesulitan dan butuh pertolongan, maka ketahuilah bahwa pertolongan itu adalah bersama dengan kesabaran. Jadi pertolongan itu datang bersama dengan kesabaran. Jadi syaratnya tertolong adalah bersabar. Kemudian juga ketika kita merasa sumpek itu jenuh lah. Jenuh itu juga dengan bersabar. Kemudian ketika kita merasa kesulitan wa anna ma'al usri yusra, ketika merasa kesulitan maka yakinlah di balik kesulitan ada kemudahan yang akan datang. Mungkin cukup itu untuk hadis yang ke-19 ini. Terima kasih. Syukran katsiran wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.